bhikkhu saṅghehi santaṃ natthīti vattabbaṃ. Asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maṃ kho ahosi. Evaṃ taṃ bhuñjissanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, appamādo, manussosi, purisosi, bhujissosi, anaṇosi, nasi rājabhaṭo, anuññātosi mātāpitūhi, paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi,